आपको यहाँ तक लेके तो टाइम नहीं वहाँ में एंट्री कर रहे हैं। Desember hajing kita taman jorauno Agartala simi jong Delhi thana bagai ruana relaika joto tiprasa lokuro tipra hastai ganangai taman bagai hingga 5 tai 6 tarik chini Delhi wo jong jontor montor thangai bubagra bai tuidojak jong kaisa chini tipra mo thaningai jong o jaga chini Greater Tripura ni dimano manani bagai jong oja khorang kisalainai mani bagai kubangma kuna kuni tai joto jaga di borok chini tipra sarok tabuk belai samungni jora mairok ramani rosama jora haifano baksaba jrai rok iskulo exam rok joli tongo nog rogo samung kubangma haifano sacrifice hatai dofani bagai jara Delhi movement no tini thang tongnai rok o malpung kolog eba ke train no kasajak rok no joto taku bukuma phasong no ani khabai kubai hambai yapharo ebong Kaiton thana ani surmung tongnai jotono pal baksa khlai jong o jaga Delhi thang sogena ni bagai sar haje kaise sumung o Delhi thang mani ba o mani rijo kaise sang moti jini o Delhi chini moto kaisa no chini Greater Tripura abono isu duino jong chini Delhi thana bagai jong nokorlai haje jini o Delhi thang tano pro isu ko oti chini oro 1500 jong salnoi Delhi wo jong kana 4 tarik ni sari khajing no thang sogai nai ike jong 5 tarik ke 6 tarik ke jong Delhi wo jong tomono dor rakhai nai Biasa kalau mana? Mobil